Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuk song tai lamsogo jotono no ani o channel o. Phaidi, chwng tini job notification nailainai. Oboni organization ni bumung wngkha Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana, short form wngkha DDUGKY. Obo wngkha boni organization ni bumung. Tai o jaga job ni post ni bumung wngkha puilano tongo State Head, aboni pore Center Manager, aboni pore Soft Skill Trainer, aboni pore IT Trainer, Logistic Trainer, Hostel Warden, Placement Officer, Mobilizer and Mess in Charge. Obo wngkha bongni post ni bumung. Aboni pore o jaga rwjak tongo. Vacancy hinkhe kunu mention khaijak kwrwi. Tai place of posting rwjaknai Agartala o. Tai job starting no borok rok sio je immediate no wngnai hinwi. Tai qualification nangnai graduation hinkhe no wngo, je kunu graduation. Aboni pore borok oro experience naio, 2 years of relevant experience borok naio o jaga. Aboni pore special benefits wngkha kunu mention khaijak kwrwi. Takhuk tei bukhuk song norok o job ni bagwi kunu swngna muchungma tongkhe borok bai kwrwngdi. Bongni line number wngkha 0381 241 3946. Obo wngkha bongni line number. Tai kaisa WhatsApp number tongo. Obo wngkha 8794 71 81 80. Obo wngkha boni contact information. Norokni kunu swngna muchungma tongkhe norok o jaga contact khai mano. Takhuk tei bukhuk song norok jodi o job ni bagwi interest tongkha hinkhe norok apply khai mano. Nongni CV hai khe resume boni o email address o rihordi. Boni email address wngkha tripurainfo.agartala@gmail.com. Spelling wngkha tripurainfo.agartala@gmail.com. Obo wngkha bongni email number. Norok jodi interest tongkhe apply khaidi. Takhuk tei bukhuk song o job ni bagwi to aswkno. Phaidi chwng tai kaisa job ni notification nailaino. Obo wngkha organization ni bumung wngkha Cross Country Projects. Obo wngkha boni organization ni mung. Tai o job ni post ni bumung rok wngkha puilano tongo office assistant. Oboni bagwi borok female naio, bwrwi. Aboni pore receptionist, obo female. Aboni pore accountant, obo wngkha male, omo wngkha chwlarokni bagwi. Aboni pore cashier, obo male, chwlarokni bagwi. Aboni pore estate manager, obo wngkha male and female both, chwla and bwrwi jotono o post ni bagwi apply khai manai. Aboni pore vacancy kunu rwjakya. Place of posting rwjakha Agartala o. Tai job starting bo immediate no wngnai. Aboni pore boni o job ni bagwi qualification nangnai graduation. Tai language norok saimano nangnai English, Hindi tai Bengali. Takhuk tei bukhuk song norok jodi o job ni bagwi interest tongkha khe same o email address o nongni resume send khe hodi. Bongni email address wngkha tripurainfo.agartala@gmail.com. Contact number bo same no. Norok o jaga call khai nai mano jodi o job ni twi kunu jodi swngna muchungma tongkhe. Takhuk tei bukhuk song, tasing je phunukmani Deen Dayal Upadhyaya Gramin Kaushalya Yojana ni, omo wngkha bongni website, norok oro thangwi bo nai mano. Takhuk tei bukhuk song, o job ni bagwi to aswkno, belai kheno hambai, khulumbaikha.